Den, deja de jugar a la abuela. Mira el bosque. Mejor ve a usar tu moto. Sí, bien. Voy a usar mi moto. Anda. Te veo. ¿Qué fue eso? Qué extraña esa casa que está allí. ¿Dónde estás? Es el sonido del juego. ¡Ah! ¿Quieres jugar a las escondidas? Ahí está otra vez. Bien, mejor regreso. ¿Ya te aburriste? Creo
que jugué demasiado a la abuela. La estoy viendo en todas partes. Vámonos a casa. Te dije que no jugaras a la abuela, ¿no? Vámonos a casa. Si lograste ver a la abuela, pon me gusta. No olvides suscribirte a nuestro nuevo canal. ¡Hasta pronto! Sí, necesito uno nuevo. Den, ¿qué te pasó? Está roto. Mira esto. ¿Qué vamos a hacer ahora? Tenemos un repuesto en el garaje. ¿Puedes traerlo? Muy bien, iré a buscarlo. Toma. Creo que mamá está en camino. Bueno, ¿lo encontraste? Sí, toma. Aquí tienes. Muchas gracias. Arréglalo. ¿Quieres que te ayude en algo? No, no hace falta. Muy bien, voy a dar un paseo. ¿Y todo bien? Sí, todo está bien. Vamos a dar un paseo.
Sube y prueba. ¿Qué tal? ¡Genial! Y todos los que notaron el auto rojo del video, den like. Y no se olviden de suscribirse a nuestro nuevo canal. Adiós.